El tereré, este brebaje ancestral, está de fiesta esta semana y es que el próximo sábado se recuerda el Día Nacional del Tereré. Nuestro compañero Waldir Domínguez se encuentra en una zona donde se honra precisamente a esta bebida y se honra no solamente por lo que uno puede ir a adquirir, sino por los conocimientos que tienen las mujeres que ofrecen remedios Yuyo. Nuestro compañero Waldir con los detalles. Gracias, Adelante. compañeros. Saupeseita Genaro y en el Mercado 4, Paseo de los Yuyos. Este sábado va a ser el Día Nacional del Tereré. Así ya preparamos la tereré. Ya. Espectacular, estoy compartiendo con la señora Graciela Amarilla, una de las vendedoras de remedios Yuyos aquí en el Mercado 4 en Matecopa, Ginaña Graciela. Ha iporãiterei, ko'ápe rovy'aiteve la yo la oremo propaganda la sábado la día de los tereré. A full ojeprepara hína Sí, señor, hetaiterei la pohã ro'ysã oha'arõ la gente, pero roha'arõ la gente pe ogueraha la pohã ro'ysã, la iterererã. Jahecha haguéicha ko'ápe la gente ohasáma ojeuremíma la pohã ro'ysã tererépe ojegueraha formal, señora, mba'épa la erekomimia hína ko'ápe jahechami ikatúramo. Ápe oĩ, por ejemplo, la karaguata'y, la te'e pohã ro'ysã porã, oĩ la jatevuka'a, Napépe oĩ la Santa Lucía, kapi'ikatĩ, agrial, morotĩ, aguape puru'a, menta'i, ha oĩ la ñuatĩ pytã diurético, ikatu hag̃uáicha la gente ho'u. Natekotevẽi hetaitereípa michĩmimínte omoĩva la ipohã ro'ysã, la itererépe g̃uarã. Ko'ápe nde doña Graciela mboy tiempo mariha ko mercado? Ha oréngo aretereíma ko'ápe roĩ hag̃ua, ronase voi prácticamente oje'iha haguéicha nde la mercado-pe, ajakápe rokakuaa hague entero. Rekakuaa voi ajakápe belleza. Exactamente, ajakápe ha pe ajaka tuichaháicha ore memby ha orekopa enterove ha la ore membykuéra la ajakápe avei. Iporã, pero oñemujere'ỹ katu ko'ápe doña. Gracias a Dios roñemu porãiterei, ndaipóri ave ojekeha la Paseo de los Yuyos, lo menos porque la gente itratable ha upévare la gente oheka, la, la amabilidad y la cordialidad ante la gente oheka. Ahora en cuanto al precio, doña mba'eteko oñe'ẽme hína ko'ápe porque peẽ pejesacrifica avei pegueru hag̃ua la pohã ro'ysã, amoite campaña embe'u che hague amoite mba'éichiko hína Puente Remanso lado umíva pegueru hag̃ua jepe. Hetaiterei la pohã ro'ysã ojegueru akãme, ndaha'eivéinte la orilla rojoguántema anga chuguikuéra, porque heta la ore compañera-kuéra ha ogueru, péicha ko'ã por ejemplo Aguapypurãme ogueru Puente Remanso, ha oĩ ka'a ogueru Alto, Atyra, de todas partes, ha ojesacrifica la pohã ro'ysãngo baratoitei, péicha 1000 guarani ha mbohapy surtido'ípe, ay, perdón. Ehasa ko'ã otro lado, ñañameñami hese. Mbohapy surtido'ípe che jagueraháma 2000 guaraníre, para un tereré del día. 2000 guarani ha Pépe jarekóma peteĩ, a ver. Peteĩ tererépe g̃uarã, kapi'ikatĩ, tarope ha jatevuka'a. Ha pe arojohéi porã chupe ha jarojosóma chupe la mortero. Ah, ñamoĩma la ijárrape ha oho. Claro que sí, ohóma hese hína. Muy bien, ahí está entonces, ustedes podrán observar, compañeros, aquí la cantidad de remedios yuyos, inclusive están comercializando plantitas también, y yo con mi guampa, esto también es algo que me llamó la atención y nos decía aquí también la señora que tiene para hacer un poquitito el tema de las guampas. ¿Cómo se dice famoso ka'ygua? Ka'ygua péa o si no porongo jecho castellano, péa por ejemplo ikatu ápe oikytĩ ha ojapo chugui jarrito'i oityko hag̃ua la ijarra iépepe. Ojapo chupe la iguamba, o si no, kóa ikatu ojapokuaa la ika'ygua tuicha porã ogustárõ chupe, ha ko'ã ojapokuaa ka'ygua ha la iguampa. Ehechápa mba'éicha péicha ahechakaha ñande, péa ojapokuaa chugui iguampa. Ko'ápe, ko'ápe jekuaa porã hína compañeros, así que ellos utilizan este natural ojejapo porque ko'a rupi ndaipóri doña Graciela péa. No, ndaipóri, pero campaña mombyry ojegueru ni la campaña pe últimamente casi ndaiporivéima la ka'ygua. Sa'i ojeproducía. Sa'i opa. Ko'ápe mercado-pe jatopapaite ambasa mba'e compañeros, así que pueden pasar y el Día Nacional del Tereré va a ser el próximo sábado, la gente puede pasar aquí por el Paseo de los Yuyos a comprar los remedios y así como ya lo decía la señora Graciela, súper accesible en cuanto a los precios y van a encontrar todo tipo de remedios natural aquí en el Mercado 4, compañeros. Nosotros vamos a seguir compartiendo el rico tereré aquí con la señora Graciela, mientras tanto regresamos con ustedes hasta estudios. Muy bien, gracias Waldir. Traernos un ka'ygua, también contribuir con el departamento de prensa para nuestro rico tereré.